Martangyang. Dame ni debatana sumurung sian di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Horas madihita. Hatane debata di hari perningotan ni hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, imana tersurat di Lukas bidu 20 tolu, mamukasian ayat 44, tolhas tu ayat 42, nomah hujahon. Jala mareak pukul 12, songgok ma nahulum tu sandok tanui, sahak rodi pukul tolu. Ay makkulum ma matani hari jadi maribak ma hire-hire na dibagas jorowi bola dua. Dungi marsuara nagogo ma Jesus nin nama. Amang tu bagasan tangammu ma hupasahat tondikku. Jadi dung didoki tosma hosana. Marnida nama sai lek nani. Jadi sude natoropi na marluhut main nodur masih topuk adorana. Dihamu amanami inanami di bagasan ari parningotan ni Tuhan Yesuson. Dia do nanai ngidot tadi son. Adong do deba ruas ni huria dina dung songgop ari parningotan ni mamate ni Tuhan Yesus Kristus taringot ibana tunahina holongan ni rohana. Adong do nadeba taringot imana tuaka pangalosyonna. Adong do nadeba taringot ibana tuaka naniulana nasailaw. Makorhon nauli nadinggan do molodung tolhas hita diari hamamate ni Tuhan Yesus Kristuson. Taingot sude akadia nanaung masa dingolo. Edo uban na sipata ololungun roha. Olo tumasut pambahena. Diaka na masa salilingon ido na mahin hita at hay baruon buasa au manolsoli ala ni asing henakku ala henan ni nahubain maradopon sude hala jala marhite panolsolo nima disima tikina hita marsiajar laho pai baruhon saluhutna dang nagabi bertahan hita di bagasa roha na manolsoli alai di marhite panolsolioni diajak do hita mohado pai baruho diri. Melalui penyesalan itu, di situ kita diajak untuk belajar bagaimana kita memperbaharui hidup kita, diri kita ini. Alani idang saya sudah HP akan negatifi, nagabi mabuak kita tuharwaw. Dan saya sudah HP kegagalani mabain hita gabe madabu tu pandelian do turoha namandati. Ternyata melalui kegagalan, melalui ketidakberhasilan, kita justru lebih dipacu lagi untuk belajar meraih bagaimana kesuksesan itu, bagaimana kita memperoleh hal yang membahagiakan di dalam diri kita. Belajar untuk berusaha membangkitkan diri dari kegagalan yang sudah kita lakukan selama ini.
perjuangan terus-menerus. Dan itulah yang dirasakan oleh semua orang ketika masa penyaliban Yesus. Ido na dipakilalahon ni sudah jolna. Ido ubain na dido dia 47 di ayat 40 masih topuk adorana. Ya. Penyesalan, kegagalan. Mengapa orang ini disalibkan sementara dia tidak bersalah? Itu pengakuan seorang letnan itu di ayat 47 itu. Buasa matung iko persilakonot to ni mana HP danga dong nani ulana nasala jala jok dohita ya boido sada keputusan dinuat di rumah tangga salah ya nani ujungna Roma amanah gabit winana ma panobosan ni hasalaan ni anak nasihahan ini marsala masyap pudan tu siya ado muruk ni amat tai ala ni hasalaan ni siap pudan ini sering terjadi orang untuk melampiaskan emosi kita ini. Itu adalah kesalahan fatal. Tetapi justru ketika kita menemukan bukan dengan kekerasan, melainkan dengan pengajaran, pembinaan. Aina sipatado hita mangasahon gogo, molo pastaki, molo gotil, molo licing, mubama anak kokon. HP ternyata dangadong perubahan. Jalan atakasdo taida perubahan na terjadi di so. Dung dilicingi, dung dipastap, dung dihisak-hisak Jesusin, dung mate pe ibana, di boto halak na. Nung ngasala hapeaw mga licingi ibana. Nung ngasala peaw mangisahi Jesusin, ay jol manatigor do ibana. Jalaon mana terjadi di ngulut tahun adong roha pertobatan hamubaun ni roha nang apala di bagasatikyon sude akka pangulaun nasala nasalilingon na taula unang betaulahon molo taulahon do pangulaun nasala nasalilingon pigahali makristusi tarsilang bainota alani pangalahota sadde molo sa toktong do pehita margabus di ngoluon hita manakko ganupari mata Jesus molo sa toktong do pehita mangisahidongan ganupari mahita mamparsilak ko Jesusi ay tahisahi pedongani ay natinopani debatado dos doe na mangisahi debatado. Jadi omma na perlu penghargaan. Mati Yesus di hau pinarsilang, Yesus mati di kayu salib, kita patut bersyukur kepada dia. Mengapa? Karena yang menanggung beban dosa itu bukan dilimpahkan kepada manusia, tetapi segala dosa manusia dilimpahkan kepada Yesus untuk memperoleh keselamatan. Jadi keselamatan yang sudah kita peroleh melalui kematian Yesus hendaknya lah itu bertahan terus. Mari kita keluar dari zona-zona hitam itu. Perbuatan yang salah di hadapan Allah. Perbuatan yang sudah meremukkan hati Allah. Mari kita keluar dari zona itu. Bagaimana melalui kita ini Tuhan senang melihat kita. Tuhan berbahagia melihat kita oleh karena orang-orang percaya selalu setia kepada Dia melalui diri kita ini. Ubanai amanginang di manakko unang be manakko hita
marsugod mo siya do hadwa. Kalau naing na puluy unang betawlaho ni asa di patikos di batahi di pamunang di batahi ya. Jadi bagi anak-anak kami yang memiliki handphone, kalau ditanya orang tua berbicaralah jujur ya, jangan suka berbohong lagi. Sudah di mana? Sudah di jalan, padahal belum jalan-jalan ya. Begitu juga bapak ibu yang arisan ya, kalau parpungan marga ya, melonung nga di boto ari parningotan hari amamate manang hari hahiyo ni Kristus unang bilaw hamo mardalani rapok keluarga maham ayarong do parpungan ini sinasemat dok sama-sama Kristen nya kita, kami pun bisanya, tapi lebih pentingnya marga ini daripada gereja itu inna musedat tong unang rikoti hamuzo na marhuria unang margareja ale marhuria rikoti hamar sauran ni sarete akan di bagasan huriaido adong rohana masih tangyan dang nalao masih tobisan. Jadi alani harik koto kamu majolo dirimu molo nidok dirita dirimu ngadohot keluarga marsaur johamu di bagasan keluarga dinamar ningot hari amamatio somal do najolo dihita halak batak biadung jupang hari amamate marpungu do amatai inatai do dalam masya tangyangan amatai inatai rap dohot anakon na di rumah gana di hari amamate ni Kristusi nuaing dangadong be nungai karang be hari amamate adalah hari libur, hari Sabtunya adalah hari kejepit, hari Minggunya adalah hari Paskah. Kemana kita? Odo topik pembahasan Hape di bagasani dia ditandina toluari diajak dohita rap manol solidosa rap masih sisa dosa dan holat detikki di tanggal 20 dosa di sonariodo narikot sasitongna kita sudah diberi kemenangan oleh Kristus. Hendaknya lah kita masing-masing individu menyesali segala perbuatan baik kepada orang tua, baik kepada anak, terutama kepada Tuhan. Di sini perlu itu supaya ada pembaharuan, supaya ada pertobatan. Jala odo na pinangidona marhite turpukon asa unang do tatopuk adorata ala ni panolsolyoni alay marlas ni roha mahita ala nunga di pajongjong de batahita songon gabe jolmana nasibto. Untuk itu buat katakan kesalahan itu. Jika engkau meminta uang jajan tambah, katakan tidak perlu tambah jika itu cukup. Jangan memaksakan diri oleh karena kemegahan dunia ini sehingga kita terjerumus ke dalam dosa. Tetapi syukurilah apa yang ada, seperti lagu apa itu? Siapa penyanyinya itu? Syukuri apa yang ada, ingat tuh. Tapi apa yang ada? Orang tua mama memasak ikan teri, makan ikan teri. Orang tua makan dengan nasi dan garam, makan nasi dan garam. Jangan menyesal menjadi orang miskin. Jangan menyesal menjadi orang kaya. Jangan menyesal menjadi orang pendek. Jangan menyesal menjadi orang tinggi. Tetapi syukurilah itu semua. Yang sudah diberikan Tuhan itulah yang terbaik buat kita. Kita tidak perlu mengecilkan hati. Kita tidak perlu mengecilkan diri. Karena Tuhan melihat inilah kita dengan apa adanya, inilah kita dengan kemampuan kita, karena Tuhan sudah tahu sebatas mana kemampuan yang bisa kita lakukan. Jadi jangan pernah coba-coba melebihi dari segala kemampuan kita.
sebelum penyesalan itu menghampiri kita. Tetapi lakukanlah sesuai talenta yang Tuhan berikan. Karena orang yang melakukan talenta, satu talenta yang dia lakukan itu sama halnya dengan 10 talenta yang akan dia miliki. Pekerjaan kecil lakukan, agar pekerjaan besar Tuhan akan berikan. Oleh karena itu, balga situ tudo pabahenan ni debata marhite anak na Jesus Kristus. Nunga tos hosana kumokop hita. Uban nai marlas ni roha mahita. Ay nunga dihita haluaw ni marhite hamamatena. Jahoba debata nami na marhabangsa di Banugitja. Na mahokop hami saluhut na akanamian di bagasan ko. O pabahenam mo nung alese saluhut utang ni dosa nami. Dihidat ho do hami siyan hahulomini asabongot tu hati uroni. Jala hati oronido haluaw nami. Uban na'y ali Jahoba debata nami. Urupi mahami dinalaho madalani ari-ari ni ngulo nami di bagasan hati koson. Hasitongan na siya ko'y. Suru manang todimi pairing-iring sa lakka nami asa unang madabu hami tuak kapangujunan. Nalaw mabahin mago, ngolu pikiran, rohanami, jala napasidik kon hami, olang daw siyan ho. Mima na mga rahut dinadung ko hati ani, dipatarida hokko do huasom talu hamatean. Monang hati uron. Uban na ido, pupajonok kami tuho. Asa unang talo do hami mga dopi sa rumang namasa di parngulon na di portibion. Alay gabi panodang jala sibuan hati uroni mahami. Di bagasan ngulo nami. Dinahusol-soli hami sa luhut akapabahenan nami nasala di adopamu. Dinahusol-soli hami sa luhut pagkatayo pabahenan ng parulaw nami nasala di adopamu. Asa gabi jolma nasitong hami di adopamu. Jala gabi parjabar di surgo hasonangan. Uban na'y ali Jahoba debata nami. Apuli roha ng pikiran nami. Yang yahu adopi hami sudia kaparukilon panggulmiton ni ngolo. Hami siganupari dang halu pahonon nami pabahenam mo nadinggani alani pilihonon nami dotuho pak mahami ho Bartulo kami pakai mahami dinalaho manurirangi hatami ditongan ibagas nami nang diluat inganan nami be ditano parsirahanon asa jongjong akana porsyai lam torop makaporsyay di saluhot pambayananmu na balgay na paluaon hami na mga lesay saluhot dosa nami uban na'y alituhan unang paholang dirim siyan hami tugu-tugu mahami tudalan natigore tarlumobi di akarwas ni Huriam natongon di bagasan mga dopi parukilon di tikyon nadong sahit panahit ni pandemi COVID-19 siya songgop di pamatang ni ruas ni Huriam ima inang situa ye brustumeang na di masa karantinaway jalan uliate ma nunga dileok ko hamamalum ni parsahiton siyan COVID-19 siya ama nami rajagak inang borutamba nung ngarap huidahami dot hamin waing natapedang pungu bison suang-songoni ng sude akaruas ni Huriam naho daw naholang siya kami naho na pandemi COVID-19 siya uru pinasida
asa unang mandele mandate roha pikiran nasida alani alay marhiras ni roha nasida marhite mudarmu marhite dagingmu tanggal ma akka parsahitoni mauliate manang hupasat tami tuho ale Tuhan ala di papunguhodo sa luhur ruas ni Huriam hakabi penasaret di Tikyon dinarap marsaur makilalahon di hari parningotan hari hamamate ni anak Yesus Kristus nung ngatol has hatam di parpunguan nami sadarion ima na madongani hami laupay baruhod diri nami pikiran nami ngulu nami sa luhutna asa marsihohot di bagasan ho hodo Jehovah nagabi haposan nami alani matang daging ng todinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sen bukwede nomor 88 la suhut papumupelian.
Sam asi dohot holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana. Alay asa hanguluan na saliling na dinasida. Ala ni tajakon ma hamamate ni Jesusi gabe hanguluan dihita. Suang songon Jesusina pasahaton dirina tu debata, songoni manian nang hita. Jalatadok ma di bagasan ngulut ganup ari, ale amang tu bagasan tangamo ma upasahat tondikku. Tapasahat ma peliata tu harajaun ni debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di bonogijang, odo haruruan ni salut selelehon na dinggan, dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hamis masian na nilonmi tu hami pilan nami tuho, say jalo may gabi wap na husus di jolob, pasu-pasu may jalaramoti asa hu parasyak kami pilenon, pati bulo na rajammu di tonga-tonga ni huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang ni sileon-leon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan. Ale bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut, nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi, gumodang doi sian holong ni rohani ama-ama do ina-ina di anak konna, tung naso tertibang do godang do arga ni silelehonmu di hami, ayanakmu nasasadai disuruho gabi jolma, manaon pardangolan, hisa-hisak dohot pastap-pastap, gabe tarpajal ibana jalatu hamatian humokop hami. Mauliate ma rohanami ala nausai utang nami. Jala maulua hami siad dosa. Sian hamatean dot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujon nami magwarmu na badiai. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami dosa ni hajol mam. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami maho ro di salileng-lileng na. Say tatap mahuriam, na hinokokmu jala na pinapumumi. Say pahot ma dihami hasisan ni dosa do dami na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami, asa tarbuan ho hami tu banwa gidjang, pasarohon hami tu akan abadiay. Say bunu jala parsilakom majol manaburuhi, do sakap-sakap narwana di bagasan hami, asa unang marlidang hami madapoton ama na di banwa gidjangi. Upa saat hami madiri nami tuho, jala hulehon hami rohanami bain ingananmu, ala naung dihokopmu ho hami, diho mahami jala ho dihami, say unang loas hami sirang sian ho, dongani mahami jala saor maho tuhami, say patugu maha porsyon nami tuho,
asahot lakkanami rodi ujung ni hamatean. Say ramoti maakarwasmu na mamaritahon olong ni roham doho dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami podo Tuhan nami doho raja nami saya si maroham ingot mahami di hasang apomi jalabuan hami tuhasonangan na dilabung ni idebata ale yamanami na di bonogidjang say pinarbadia magwarmu say Roma harajanmu say saut malomo ni roham di bonotongon songon na di bonogidjang lehon matuhami sayaron hangoluan siapari si matunami pasan dusong amardu hami unang hami togio tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagas saja di pasu-pasu jala diramoti tuan debata maho di sokon na tuho jala di pasar hom madamena tu tondim Selamat Hari Raya Jumat Agung Madihita Marlas ni Roha Jala marulupulup maita di bagasa Tuhan Yesus Kristus Horas